Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musiɓɓe julɓe, ko min Muhammad Alpha ari ka plateforme men ɗo fii en waawa ɓeydindirgol. Hiɗen anndi hiɗen mari darsuuji tati ɗi waɗeten e nder ñallal ngal. Ko atti kon taw hilan tori Allahu subhanahu wa ta'ala nde nawnaare wonde sabu haa luttuɗen ka cuuɗi, yo Allah subhanahu wa ta'ala ittu fiira e mayre, naɓa nde ka nde waawata lorrude bani Adama on. Haray musiɓɓe julɓe, hiɗen anndi midi 30 hiɗen mari darsu mo waɗeten fii maaku e nder maakuuji Nulaaɗo ɗin, 15h30 ko darsu yowondirɗo e pinal. Haray kon ɗon waɗeten jooni 22h30, janngen deftere men nde annduɗen nden. Haray ko ɗum hannde mi faala yewtude fii mum. Si en ndaari ka réseaux sociaux ji, si a ndaari ka réseaux sociaux, ka Facebook, haa addi ka YouTube e ɗuma, ɗa waawi ñaawude communauté ko honno mo wayi. Hiɗa waawi ñaawude communauté ko honno o wayi. À travers de vidéo ji wonaaɗi e lanceede ɗin, si a mooɓindirii ɗi maa a analyse, a annday yimɓe on société ɗon ko honno ɓe wayi, ko honno ɓe miijitorto, ko honno ɓe analysirta, maa ko honno ɓe yi'irta piiji ɗin. Ko honɗum waɗi mi yewtani ɗum ɗon? Yewtere yewtete ɗo nde buge ka réseaux sociaux. Woni ko yewtere yowondirde fii politique, maa yewtere yowondirde fii culture, woni yewtere yowondirde fii diina. A yi'ataa jamaa men on no partage ko heewi. A yi'ataa jamaa on no intéressé. Kono yewtaa ɗo fii haala ka nafataa. Yewtaa ɗo ka yennindirgol woni, maa ka wirtindiro woni. Maa goɗɗo wolani tun haala on hara on non. Kun signifiya fuy, hiɗen anndi fewndo ɗo ni, ko honɗum woni e circulde e télé ma, jombugol jiwun no inni wonde ma hilan hiɗi maa lan ɗumanno. Bona analysugol ɗin piiji. Kono hiɗen mari piiji ɓurɗi mawnude ɗin piiji. Ko ɗum waɗi, e société men on ko si en jaɓay maa en jaɓataa, ko société nawnuɗo. Si en wakkilaaki non, o wonay société mayɗo, yo Allah dandu en. Société men on fewndo ni. Calculez si mawɓe men ɓen, mawɓe men yangi ɓen, ñiiɓini en e nder Fuuta Jaloo, darni, waɗi en kooho e nder leydi Lagine. Tawi hannde kadi ko enen fewjata. Ko enen woni sabu naatugol leƴƴi buy e diina. Ko enen ñiiɓini pine buy ka meɗen. Ɓen mawɓe wannooɓe ɗum. Calculez si ɓen hannde artii aduna. Ɓe heɓi situation men on enen, c'est que communauté men on. Wallahi, ɓe taway enen en waylii piiji buy, enen en bonnii piiji buy, enen en jaasinii piiji buy. Yo goɗɗo daro e réseaux sociaux yenna hoore jinjani. Goɗɗo kañum kadi tawa honɗum mawnina e ɗin piiji. Remarquez ɗo vidéo ka yennindirgol woni, maa ka wirtindiro woni, maa ka haalaaji ɗi tawata hara servataa en fus. Fuy ɗi nafataa en. Sa yi'i ɗin no ndaare 30 000, 32 000, 50 000 vues. Hooloraaɓe ndaaray, ɓe hooloraaka ndaaray, piiji ɗin fof ndaaray. Ko ɗum waɗi hannde réseaux sociaux ji ɗin, ɗa waawi on ɗum ñaawugol communauté ko honno o wayi. Hannde ko ɗum waɗi hilan suɓani en ɗo sujet, maa thèse, yeetotooɗo en communauté nawnuɗo ko honno wayi, e communauté selluɗo ko honno wayi. Communauté si o nawni, haray himo jogii critère ji. Ko non woniri kadi communauté si on nun, si mo selli, haray himo jogii critère ji. Maa ɗum e haala fewndika kan hannde, ko wiyetee kon société avancée. E société ji goɗɗi on nun arriéré, tawata on nun hara miijototaako. Wallahi, min si mi yii hannde o réseaux sociaux fii goɗɗo no inni jombere maa ɗum ɗuma, ɗum no saakite, ɗum no waɗe vidéo ji koro karare ɗuma. Ta serva en fus. Serva en fus. Ɗum ko goo. Ɗiɗi kadi wattane e yili. Wonɓe en e sortude koyɗe ɓen fop, wonuɓe e lancude cuuɗi ko wonɗen e mahude kon fop, ko e men ɓe jeyaa. Kono toujours, enen ko ɗaɓɓitoyten ka yaasi. Ɓee ɗaa waɗii men ɗum ɗoo, ɓee ɗoo innii men ɗum ɗoo, ɓee ɗoo innii men ɗum ɗoo, kono so remarque, wattane e yila. Wonɓe en e sortude koyɗe ɓen fop, ko nder ɓe hekkori, wonaa ɓaawo ɓe hekkori. E cenɗe ɗen non fow, mi faandi, mi alaa nadde dans les détails. Haray ko ɗum addi yo mi yewtir ɗum ɗoo, no muusan mi haa si mi yi'ii communauté an no doga e hoore piiji ɗi nafataa, maa partage ko nafataa, maa waɗa commentaire e ko nafataa. Terto piiji nafayɗi ɗin. Ɓette terto piiji nafayɗi ɗin. Kono dans toutes les façons, haray yahen ndaaren ko homɓe inna, ko honde tuma ñaaweten o communauté ɗo hino selli, hino faami. Ko honde tuma ñaaweten o communauté ɗo himo nawni, maa himo woni arriéré. Maa ko honde tuma ñaaweten kaari no fini. Ko honde tuma ñaaweten kaari, kaari on o fina. Ɗum na enen hawtata ñaawa. Hino woodi jannguɓe spécial, jannguɓe fii ɗen gannde ɓen, hiɓe waɗi ko wiyetee critère ji. Si communauté no naati e ɗin critère ji ɗon, haray on communauté on classama ko yimɓe faamuɓe, maa neɗɗo on classama ko aden faamuɗo. Si tawi non woni o tawaaka e ɗi critère ji ɗon, anndu wondema on communauté makko on faama, communauté makko on ko majjuɓe. Hannde non, wallahi no yurmi haa. A sikkay ko enen tun woni ka Facebook. A sikkay ko enen tun woni ka Facebook. Yaalen toɓɓere aranere nden, fii yen eɓɓindir communauté avansuɗo e communauté mo avansa majjuɗo. Toɓɓere aranere nden, ɓe inni communauté nawnuɗo ko communauté heewuɗo placeude argumentji si heɓi ellaaji. Communauté heewuɗo wallino ngantooji si heɓi ellaaji. C'est que kala ka o yehi o feggoyi, o innataa ko min waɗi. Toujours ko kaari waɗi, ko ɓee ɗoo waɗi, ko ɓee ɗoo waɗi. Si ɗum ɗuuɗii e goɗɗo maa ɗuuɗii e nder communauté, anndu communauté on nun, communauté on ko nawnuɗo. Himo hatonjini e ñawndeede. Jooni non haray yeƴƴitoɗen e piiji men ɗin. Ko woni woo en ɗaɓɓay ella on ka ɓaariroyen mo. Ko woni woo en ɗaɓɓay on ɗum ella men on ka ɓaariroyen mo. Imma ko ɓeeɗa waɗi, maa ko kaari waɗi, maa ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, maa ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Jamais ka min nata wi ko mi woni responsable e défaite mo mi heɓi on. Mi nata kadi ko communauté an on jogii ella on. Kala arɗo wowli ɗum ɗon ko ɓe ɗettude haala ko a wowlaali, ɓe yowa hoore ma. Hiɗen ɓukki tun ka Facebook e wowlugol fii kaari no inni jombete, jombetaake, maa kaari no yenni kaari, maa kaari no ɗumani. Ɗum ko honɗum servata en? Hay fus servata en. Ko ɓuri non hulɓinaade fof, ko tawata kañum kadi, a sikkay ko enen tun woni ka Facebook ɗum ko en. Deuxièmement kadi, en partageata kañum kadi no vidéoji hittuɗi nafayɗi ɗin fof, woni ka politique, woni ka culture, woni ka diina, ɗi partagetaake. Ko sifa ɗin piiji yimɓe waɗata commentaire ji kono karaare. En inni wondema no jeyaa e anndugol communauté ko nawnuɗo, tuma tawi ellaaji makko ɗin fow o ɗaɓɓay ka o wenngoya ɗi, o ƴettata responsabilité, o inna ko kanko. Sabu so inni ko kanko, hannde kadi o wonay obligé jooɗagol analyse no o sortoro e on problème mo o yani e mum. Kono non ko ɗaɓɓugol toujours ka wenngoya, innen wondema ɗaɓɓa des faux arguments, yaha wenngoya nokku goo. Ɗum ko ella arano on non. Communautéji hettiiɗi ɗin, finuɗi ɗin, avansuɗi ɗin, si huunde yani, ɓe heɓii défaite, ɓe ronditoto défaite on fii yo ɓe heɓu solution. E inni toɓɓere aranere nden anndugol si communauté ɓennda, communauté o ɓennda, ko tuma tawi ellaaji maɓɓe ɗin fow ɓe ɗaɓɓay ka ɓe wenngoya ɗi, ɓe ronditotaako responsabilité. Communautéji ɓennduɗi ɗin non, avansuɗi ɗin, si ɗi heɓii défaite, ɗi ɗaɓɓitay, ɓe ronditoto défaite on, ɓe ɗaɓɓita ella on ko honto hikkori. Donc toɓɓere aranere ko senndi hakkunde avansuɓe ɓen e wonɓe arriéré ɓen. Ɓennduɓe ɓen e ɓe ɓenndaa ɓen. Ɗuma dente nawnuɓe ɓen e selluɓe ɓen. Toɓɓere ɗiɗaɓere nden ko ɗum. Communauté maa dental maa leñol, leƴƴi hettiiɗi maa communauté hettiiɗo on, hino jeyaa e toɓɓere ɗimmere nde o sertiri e communauté nawnuɗo. Communauté hettiiɗo daa'iman kañum haray on no hoolii hoore mum, no hoolii on hoore mum. C'est que haray honɗum no hettini fii mu'um. Ko ɗum faandi, no hittini on ɗum fii mum. Communauté non, si o nawni, ko fii goɗɗo o hittinta, o hittinta fii ko makko kon. Hiltitoɗen kadi ka men, a ndaaren. Haala men kan en hittina, naamu men on en hittina, ko mawɓe men ɓen accirnoo en kon fop. Hannde, si en ndaari ka Facebook, fuu en ɓoorike. Fuu en ɓoorike. Vidéoji 90% e vidéoji wonaaɗi e lanceede ɗin ka Facebook, enen leñol ngol, a tawi nafa fus alaa e majji. Yeru wonaaɗi e bugeede tawa nafoore no e muuɗum. Jamaa on partageataa, jamaa on wonay ɗoo yontere, jonte ɗiɗi si heɓaa on 1000 vues. Woni ka politique arɗaa haalɗaa ko nafata. Woni innen hannde hiɗen mari woɓɓe yennindirayɓe ɗoo, vidéoji maɓɓe no ndaaree ɓuri vidéoji Alhaji Sellu. Ɗum ɗon fow no holli wondema hiɗen mari on ɗum nawnaare mettunde sellinde, wallahi. Jaka mi anndi communauté avance uɗo go'o go'o, o hebbintaa ƴettugol ellaaji makko ɗin ɗaɓɓa ka wenngoya. O ronnditoto responsabilité fii heɓugol solution. Ko ɗiɗaɓun ɗum, o hittinay fii makko. Goɗɗo nde mo yaara yeeso, o hittinay fii makko, si ko leñol kadi, ngol hittinay fii maggol. E ko ngol jeyi kon, ngol développa ko ngol jeyi kon. Enen non hannde ko honɗum? Kala waawɗo français, wowlataa pular hannde kadi. Kala waawɗo aarabu, o wowlataa pular hannde kadi. Kala waawuɗo anglais, o wowlataa pular hannde kadi. Sikke pular ko sa waawataa haala hay fuy, débrouilleɗaa ɗon. Conci ɗin, haaju mun alaa. Ka mawɓe men ɓen sincunoo Welegeeru haa ɗoo nii ko ɗon wonɗen. Ka ɓe sincunoo Kerere haa ɗoo nii ko ɗon wonɗen. Ka ɓe sincunoo Bingawal haa ɗoo nii ko ɗon wonɗen. Ko ɗum waɗi jannguɓe ɓen inni wono jeyaa e anndugol communauté ko nawnuɗo, tuma tawi leñol ngol communauté on hittinaa fii mun kañum. Ko fii yimɓe ɓen hittini. Ko toɓɓere aranere nden. Pays développé ɗin fow hetti ɓen fow, communauté ji hetti ɗin. A taway ko ko maɓɓe kon no hitti ɓuri ko goɗɗo kon. Ko maɓɓe kon no hitti on ɓuri ko goɗɗo kon. Ndaaren leyɗe ɗen fow. Min mi waɗi ka pays arabe, mi waɗi Saudi, hilan anndi Saudi, hilan anndi Jordanie, hilan anndi Liban, hilan anndi Syrie, hilan anndi Turquie, ɗin pays ɗon fow hilan anndi. Kono kala saare nde yawɗaa, ko fii mayre tun sikkataa. Ɓe, a taway yimɓe leydi ndin, yimɓe leydi ndin, Europe ɗoo kañum kadi, Europe ɗoo fow hilan anndi. Kala ka yawɗaa, a taway ko ko maɓɓe kon ɓe ittini fii mun. Enen ko ko jeyɗen kon woni ka ley teppe men. Kono vidéoji ɗin ko honno? Wallahi no yurmi. Tuma mi vidéoji no commenté ɗo, no saakite ɗum, ana fii haala on gootum. Ma yimɓe yennindira ɗo, goɗɗo nanga e siibugol, goɗɗo yennoowo, ara ɗo waɗugol vidéo tawa no 4000, 5000, 7000 vues. Ma waɗa ɗo live tawa yimɓe guluuji tato, guluuji nayo no ndaarude mo live. Ɗum wallahi ko maande communauté o ɓenda. Ko communauté on non. Ha, ñawɗo, haanuɗo ñawndeede. Onon on accay non hakkee. Kono ko be suusen on non, wowlugol piiji men ɗin. Fii yo ɗi change. En inni toɓɓere ɗiɗaɓere nden, communauté ɓenduɗo, hettiiɗo. Ko tuma ngol tawi ko fii maggol aanini ngol. Ko fii ɗaɓɓitugol erreur ji ɗin. O heɓataa erreur, o ɗaɓɓa ko honto, ko kaari waɗi, ko ɓee ɗoo waɗi, ko ɓee ɗoo tawtindiri e ɓee ɗoo, ɓee ɗoo. Ɗum ɗon fof ko honɗum? Intéressant, juif ɓe ɓen ɗoo, ɗetten ka juif ɓe ɓen ɗoo. Juif ɓe ɓen ɗoo, ko hombo hiɗi ɓe? Hay leyɗe porto ɗoo ɓe hiɗaaka. Kono est-ce que dérange ɓe? Dérange ani ɓe. Kamɓe gouverni ɗoo médiaji ɗin fof. Kañum e société ji ɗin fof, e compagnie ji ɗin ɗoo fof, kamɓe ɓe gouverni. Ils s'en fout ko goɗɗo windata ɗa, faalaaka ɓe, a faalaaka ɓe. Importance on honno? Ko fii maɓɓe, kala ka ɓe yehi, lekkol ji maɓɓe ɗin fof, ndaare Europe ɗoo, lekkol ji maɓɓe ɗin fof, lekkol ji maɓɓe ɗin fof, hiɗi ayna 24 heures sur 24. Lekkol ji porto ɓen ɗoo, harana juif ɓe ɓen. A yi'ataa ɗon policijo no dari. Toɓɓere tataɓere nden, ko honno anndirta communauté avancé, ma communauté ko nawnuɗo? Ko tuma tawi haala kan no ɗuuɗi. Communauté hettiiɗo on, ko golle ɗen ɓurata ɗuuɗugol haala kan. Ɓe ukkotaako honno E wowlugol ko nafataa. Ndaaree Facebook. A innay Facebook ko enen jeyi. A innay Facebook on ko enen jeyi. Ittande ma yennoreeji. Mo haɓidi e ɓeyngu mum ara exposa nder ton. Mo haɓidi e esiraaɓe mum ara hollita Ceerno Facebook. E jooni non en hewti kadi on no vie men privée on tigi, tawa yo mi yahu mi jomba, yo mi yahu mi jomba jiwo. Tawa bee kadi mi yalta, ɓe ƴetta haala fow, ɓe dewta hoore an, tawa je suis obligé arugol inna wondema haray ko mi 18 ans, maa ko mi ɗum ɗo, maa ko mi ɗum ɗo, fii wota ɓe naado e famille an on e nder nambara. Enen ko jananɓe woni e waɗde ɗum, kaa ko enen? Awa, musiɓɓe julɓe, wallahi, mawɓe men ɓen, mawɓe men ɓen, yo Allahu subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe. Si ɓe immitotono, si ɓe ariino ɓe yi'i o situation mo wuuruɗen ɗo, ko wallahi ɓe anndayno wondema enen en bonni teddungal ngal ɓe yanganii ngal. Hiɗen anndi ko mawɓe njelo e nder mawɓe Fuuta Jaloo hasimbinaa maa maayi fii en ñiiɓu ka meɗen. Awa aaden maa leydi, maa ɗum communauté, ka tawi ko haalawii ngin e saakitugol piiji ɗi nafataa ɗuuɗi, anndu ko communauté ñawɗo. Anndu ko communauté on ɗum ñawɗo non, wallahi. Ko communauté ñawɗo, tawata ko haala ka nafata. Yaa haa tawata ko ɓe ɓokkaa ɓen fus, ko ɓen wonata ka premier rang, ko ɓen wowlanta on ɗum, ko ɓen wowlanta yimɓe ɓen. Ko ɓuri non fow yurmude, ko si mi heɓi ɗin vidéoji ɓen, tawata e nder ko wiyetee 30 minutes, haray ko wiyetee on 40 000 ndaarii mo. 2000, 3000 partage mo. Parce que kala ko partage uɗaa kon ɗum holli ko hiɗa weltori. Haray hiɗa weltori. Musiɓɓe julɓe, moodi finen seeɗa wallahi. Hanna on weeti, tentinii non enen aruɓe lumbi ngo maayo, hikkori ngoya sengo. Tata hani yennoowo ɗuma korokaraare, ɗumanno. Ndaare ko woni ka Facebook. A sikkay ko enen tun weeri nder ton. Communauté nde tawata ko anndirta o ɓennda, ko tuma blabla on ɓuri ɗuuɗude. Tata mo kala no waawi adressagol leñol ngol, mo kala wowlanay leñol ngol, mo kala ara inna ko ni, mo kala ara inna ko ni. Yenna. Haray musiɓɓe julɓe, hettiiɓe ɓen, hettiiɓe ɓen, communautéji avancuɗi ɗin, haala ɗuuɗaa. Maa hay si ɓe haalii goɗɗum, a taway ko goɗɗum ɓe jokki. Kala ko ɓe haalan maa, anndu honɗum, ɓe feƴƴii ka ɓe haalan maa ɗon. Kala ko ɓe Europe ɗo, kala ko ɓe haalani enen population on ga, anndu honɗum, ka gunndoo ɓe feƴƴiino ɗon. Awa jannguɓe ɓen kadi no inni, toɓɓere tataɓere nden fii anndugol si yimɓe communauté yaari yeeso ko tuma golle ɗen ɓuri haala kan. Tuma golle ɗen ɓuri haala kan. Toɓɓere nayaɓere nden kon no anndirten ɗuma communauté no avanci, ma communauté on no nawni. Sabu communauté men on minni on himo nawni, wallahi himo nawni. Heddike si en ɗaɓɓay haa lekkeele. Ko en wakkilo non ittende nawnaɗo. Sinaa ɗum ko e maygol. Haray non onon on accay haqqe faandoore an kon ɗum ko moƴƴingol. Wallahi. Kono yo goɗɗo wowlu haala mum, a kun tawata on. Hara haala ko on ko ɗum. Ko goonga. Si ɗa hiɗi goɗɗo ayniiɗa e hiɗi mo. Ɗum ko problème. Hannde kadi analyse, mo kala no waɗa vidéo, mo kala no waɗa vidéo, analyse ɗum. Kaari ni no hiɗi goɗɗo, kaari ni no. Ko ɗum non. Hiɗen mari golleeji, hiɗen faala laamu, hiɗen faala jannde, Fuuta Jaloo caabi. Hiɗen sasinira e nokkeeli ɗin fow. Hiɗen leyɗe Porto ɗo, fii ɓe fayɓe men, enen en anndaa ɗum ko no sakkitorto. Hiɗen mari honɗum, sujet ji njani, ɗi haanɗen débattude, ɗaɓɓa solution. Hara na hiltitagol e piihoy koy tawata hara nafata goɗɗo yennindira ɗa, goɗɗo yennindira ɗa, yimɓe ɓen débatta ɗum non e ndaarugol si aɗin piiji. Hiɗen wallini piiji njani. Nokkeeli buy yimɓe ɓen no fewjude e hoore men. Ko ɗin piiji doit ɗen weƴƴitude, débatta ɗaɓɓa solution. Haray, musiɓɓe julɓe, taa jaɓu utilisugol haqqille maa ɗen e huunde nde nafataa ma aduna e laahara. Taa jaɓu mo kala hara no mari priorité loowugol goɗɗum ka hoore maa. Sinaa leeɓol no ka Alqur'aana. O leeɓol no ka Alqur'aana, so on ƴetti ngol, on looti, ngol nawnay coronavirus. No woodi village buy fewndo ni, ɓe yariino di'e haa maa ɓe ronki. Hiɗen, wallahi, communauté men on no nawni. Si wini non communauté men on, no gasa hara ko communauté africaine on fof, hara ko gootum. Kono wallahi, continent noir on, hino mari problème. Parce que ko ga woni retard. Arɗo wo ɗaynay en. Alaa ko wi'etee marchandise, mo waata yeeyde marsa ka meɗen heña ɓuri majjere. Sa yeeyi majjere, a marsinay moƴƴa non. Mo kala on no majjinira sengo. Orienta yimɓe ɓen yo ndaaru ko nafataa. Orienta yimɓe ɓen e piiji ɗi nafataa. Toɓɓere jowaɓere, ko anndirta yimɓe no ɓendi, ma yimɓe avancé, ma anndirta yimɓe ko nawnuɓe, ma communauté maɓɓen ko nawnuɓe ko non. Ko heɓugol ko wi'etee on personnalité. Tuma tawi si ko an naamu kala fewtete yeeto ko faalaa woo. Ko tuma tawata yimɓe ɓen anndi ko nafata ɓe, ɓe ndaara ko nafata ɓe, ɓe wowla ko nafata ɓe, ɓe analysa ko nafata ɓe, ɓe commenta ko nafata ɓe. Ko ɗum anndirte yimɓe no ɓendi. Communauté avancée. Kono goɗɗo tawata hara a yi'ataa hitaande fof, hitaande fof, ma duuɓi 10, o alaa livre gooto mo o janngi, ma deftere wootere nde o janngi. O jottaako o ndaara ɗo documentaire fii yo ɓeydo. Ko ndaarugol tun, kaari yenni kaari, oɗa wi kaari ɗum ɗa, oɗa wi kaari ɗum ɗa, oɗa ɗumannike kaari e kaari no haɓi, haray ɗum ɗo, ɗum ko honto naɓata en? Gila en 58. Gila en 58. Hiɗen daasaade, ma hiɗen daaseede. Duuɓi 60. Ko haanunoo kon, ko yo taw hara leere yoni. Kayneten stop. Naa mo kala hannde kadi jaɓanten ardagol en. Naa mo kala jaɓeten ara wowlana en ɗo ko wowli en wo. Kono hannde, so on remarki, vidéoji ɗin, ka Facebook min fala adressaade. Ɓureteeɗi ndaareede ɗin, ɓureteeɗi ndaareede ɗin, ɗi nafataa en aduna e laahara. Ɗi alaa kadi on non, hay fus ko yowondiri e ganndal. Kono ko ɗin ɗon partagete, ɗumannete ukka e piiji ɗi ɗumannotaako. Jaka mi anndi wonno, haray communauté kadi nde no yaara yeeso, o jogoto ko wiyetee no culture. O hebbinay janngugol e wowgondirgol e jannguɓe, e heɓugol ganndal e janngugol, sabu ko ɗin piiji ɗon honno udditata ngaandi. No jeyaa non goɗɗo ko anndirtee himo lo'i, maa communauté on hino lo'i, tuma ngol tertii janngugol, maa tuma ngol acciti wallitagol janngayɓe, maa tuma tawi ngol haccaaka e jannguɓe, maa tuma tawi hingol wakkilii naadugol e mbuuɗi mun e piiji ɗin fow si wonaa e piiji jannde, maa tuma tawata mahugol birki no ɓurani ɓe mahugol hoore. Si communauté siforike ɗii alhaaliiji ɗoo, anndu communauté on ko nawnuɗo. Mi addanay on misal, musiɓɓe julɓe. Ndaare leyɗe Portugal ɗen ga. Si mi pii e leyɗe Portugal, ko fii yen hi'u. Sa arii ɗoo, ɓe ɗetti kaydi ɓe jonnii ma. Ko ɓe innata on, yaw waɗa formation. Yaw waɗa formation. Fii yo ɓe mahe. Leyɗe hettiɗe ɗen fof ko yimɓe ɓen ɓe mahata. Yimɓe ɓen ɓe mahata. Sa mahii ɗoo goɗɗo haa o heɓii métier mum, a fawtotaako mo hannde kadi. Kono honɗum? En hiɗaa mahugol goɗɗo, en hiɗaa fii ganndal, en hiɗaa fii gannduɗuɓe. Gannduɗuɓe men ko arata wowla kon, goɗɗo yaltay ka Facebook ɗoo, O inna si on ƴettii ngol leebol ɗoo, on waɗi e ndiyan, on yari, ñawlay on corona. Goɗɗo sortoyo to, adda bikku hun, tugga ka Alqur'aana, o inna oo ɗoo aaya ko ñawndoowo, ɗun ɗoo ko ñawndoowo. Hara jamaa on no hooli, ndaara, ndaara kañun kadi on ɗun, ndaara vidéo on tawa jamaa on no partage mo des milliers. Tatara on ko woni he wolde kon fow ko fenaande. Docteur jo ara inna ɓe wata ñaamu ɗun ɗoo, wata ñaamu ɗun ɗoo, wata ñaamu ɗun ɗoo. Ɓe inna ɓe gaynanta docteur on, parce que ono alana piiji ɗun. Karamoko baatineejo no ɓurani ɓe honno? No ɓurani ɓe innen wondema docteur jo jannguɗo fii ñawndiigu, jannguɗo médecine. Karamoko baatineejo no waawi mo innude ta ñaamu ɗun ɗoo, ñaamu ɗun ɗoo, o ɗofto, docteur jo inna mo ta ñaamu ɗun ɗoo, ñaamu ɗun ɗoo, o saloo ɗoftagol. Ɗun ko maande honɗun non? Ko nawnugol. Ko communauté si wayi non, ko nawnu. Déjà kala communauté mo yiɗa, haala mun fow ko fii jinna, e ñanne, e gereede, ko maandeeji communauté nawnuɗo non. Si naa ɗun kala ko heɓu maa, yahu ñawndoɗaa. En innaa jinna alaa maa alaa. Kono non honɗun, si Alla waɗii ɗi wirniiɗi, taa ƴettu piiji maa fow yowaa e huunde wirniinde. Ɗun ko ella non. Jaka mi anndii honno, kala communauté mo yiɗa, tawi ko fii ñanne e jinna ɓe geriilan, hara e ɗun ɗoo, e ɗun ɗoo, e ɗun ɗoo, anndu ko communauté nun nawnuɗo non. Maa communauté haray ko kaari waɗi, ko kaari waɗi, ko ɓee ɗoo waɗi, ko ɓee ɗoo ɓe, hiɓe hawtiti hoore amen. Ɗun fow ko nun, ko jaasere. En inni wondema communauté ji hesuɗi ɗin, avancuɗi ɗin ko nun, ko fii ganndal. Yimɓe ɓen ko ɓurdata ka maɓɓe ko fii ganndal, wonaa manngu, wonaa sabu, wonaa ɗuma. Ka communauté ji ɓennduɗi, ka communauté ji selluɗi, ko gannde ɗen, diplôme ji ɗin, golle ɗen, kaari ɓurdinirtee kaari. Kala communauté mo yiɗa, tawi ko communauté on nun, innayde ko ɗon ɓuri maro sabu, maa ko ɗo hecci, maa ko ɗo ɗuma, ko maandeeji on nun, nawnaare. Ko nawnaaji on nun, nawnaare. Awa woo hino jeyaa kadi e toɓɓere senndindirayɗe nawnu communauté nawnuɗo e hesuɗo. Communauté hesuɗo on profitay si moment juste, si ɗuma occasion heɓike. Communauté nawnuɗo, occasion ji buy présentoto, ɓe saloo profitude. Ɗun kadi, ɗun kañun kadi ko no sertini hesuɓe ɓen e nawnuɓe. Communauté nawnuɗo on, occasion ji bus présentoto ka nafata ɓe, nafa fii maɓɓe, nafa ɓeynguure maɓɓe nden, nafa taanira maɓɓe ɗun, ɓe jooɗoo ɗon, ɓe ɗumanno haa occasion on yaha. Kono communauté ji ɓennduɗi ɗin, communauté ji faamuɗi ɗin, communauté ji ɗi nawnaa ɗin, no anndi occasion naa soondo woo soondo arata. Occasion si arii tun ɓe profitay. Ndaaren ɗoo. Est-ce que hiɗen profitude e yimɓe nafayɓe ɓen? Communauté si nawni, ko sortugol koyɗe kala nafoowo. Communauté si o nawni, ko yimɓe wallayɓe leñol ngol ɓen sortetee koyɗe. Hilan annditi ɗoo ko ganndo goo wi'i, wo maynde, wo alaa mayde ɓurnde yurmude ɓuri sa daranike yimɓe ɓen ɓe daraniɗaa ɗon ɓe wariima. Ndaare leader ɓe africain ɓe ɓen fop. Leader ɓe ɓen, je dis les leaders. Héros ɓe africain ɓe ɓen fop, ko africain ɓe wari ɓe. Hay si tawi woni ko complot raneeɓe ɓen, kono ko ɓaleejo on nun exécutata. Ɗun ko maande on nun, communauté nawnuɗo. Tuma tawata ko defandayɓe ɓe ɓen, ko wallayɓe ɓe ɓen, ko darantooɓe ɓe ɓen, ko yangantooɓe ɓe ɓen, ko ɓen ɗon honno ɓe jiwndata. Ɓe watta fus. Awa kadi ɗun kadi hiɗen sifori. Kala kelɗuɗo, enen en etoto haa ɗanninen mo. Ka reweten wo, kala kelɗuɗo, en etoto haa ɗanninen mo. Si ko marɗo, si ko darantooɗo yimɓe ɓen, si ko ganndo e gannde ɗen fop, en etoto nu haa ɗanninen mo, watten mo fus. Ɗun ɗon non no hulɓini. Yimɓe, peyiiji, communautéji hettiɗi ɗin, si ɓe heɓii kelɗuɗo, ko kamɓe protégata mo. Fii wota mo yanu. Ndaaren ga. No woodi gannduɗuɓe bus, heɓay ɓe ellaaji ko non no gouvernement on protéja, fii wota ɓe watte fus. Ko si hewti e point tawata ɓe waataama protéjude, si honnu, si ɓe accita yana. Kono enen honnu, ko nowru wooturu nanirtaa ɗoo, ekkinaaɗo yeeso. Maa ɗum mawɓe teddinaaɓe, maa ɗum ceernoojo, maa ɗum suka daraniiɗo communauté on, maa ɗum ganndo, ko nowru wooturu nanirtaa himo heɓi ella, haray honnu. Sinaa ɓe Alla yurmaa ɓen, haray on tigi no weltii ko on tigi woni e aggitaade kon. Taa non hara si on aggitike, ɗum ɓeydataa ma teddungal, ɗuytataa ma teddungal. Ko yeru nafa hun kun o joginoo kun, kun o daranino maa kun, ko kun ɗon ɗaanotoo kadi. Awa musiɓɓe julɓe, en changeay no wa'irɗen ɗoo ni. En changeay no wa'irɗen ni. Facebook tun, wallahi, no waawi en hollude ko honno wa'uɗen. Piiji wonaaɗi e ndaareede ton ɗin, e piiji wonaaɗi e partageede ton ɗin, e sujetji wonaaɗi e lanceede ton ɗin. Ɗin ɗon tun no holli en ko honno wa'uɗen. Onon on accay ɗuma haqqee non. Wallahi, haray ko on tigi, muuseendi ko on tigi woni. Parce que fii honɗun, enen en jokkay ɗoo huunde haa sikka enen en hettiya laawol ngol. Événement hun toso kun waɗoya ɗoo. Hi'a façon positionji ɗin, ndaara tawa hono jaka enen en fokkitaali hay nokku. Awa hino jeyaa kadi anndugol communauté ɓennduɗo e communauté nawnuɗo, ko wi'etee kon honɗun? Communauté selluɗo on, communauté avancuɗo on, kala problème mo heɓi, o wonay prêt, honɗun? Communauté on wonay prêt affrontugol huunde nden. Communauté on wonay prêt on affrontugol. Alaa innugol ko jinna, ko ñalne, ko waliyuuɓe nokkel kaari ɓen, ko ɗun ɗoo e ɗun ɗoo. Kala mo nanirɗaa ɗin haalaaji, anndu on ɗun. On ɗon ko waroowo en. No woodi non hannde yimɓe buy, wallaahi, ko wonɓe e ɗanninde en. Wonɓe on ɗun e ɗanninde en. Sifa ɓee yimɓe jottooɓe e Facebook ɗoo, yennindira, ɗumanno, ko ɗun non. Tuma communauté yeɗɗi mo. Ɓay tun woni aduna no wondi e sonjaaji. Communauté yeɗɗuɗo on, o suusay affrontugol problèmeji makko ɗin. O suusay abordude sujetji makko ɗin. C'est que ko haani kon, en duwaaka heɓude ɗoo sujet mo tawata hara goɗɗo suustaa wowlude. On tigi on nun, o affrontay, o ronditoto responsabilité ellaaji makko ɗin. Hannde kadi non o etoo no ittara. Kono communauté si tawii woni o heɓay ella tun, o ɗaɓɓa ka o wenngoya. Maa o doga, innen wondema problème on, o waawataa avancude. Parce que ko ɗee leyɗe ɗe yiɗen fow hino yaari yeeso. E ɗi communautéji ɗoo fof, hay diina kan, hay diina kan, diina kan, ko Alla le jeyi kan ɗon. Ko Alla jeyi fow, kono ko Alla jippini diina kan on non, o teddini fii makka. Ka rewi honɗun, e nokkeeli sattuɗi. Arno e saa'i tawi goɗɗo suustaa juulde. Arno e saa'i tawi goɗɗo suustaa innude ko o julɗo. Kono Nulaaɗo e sahaabaaɓe ɓen ko ɗun ɓe affronti. Ɓe affronti haa honɗun? Ɓe hewti ka ɓe hewti ɗoo hannde diina kan annal lan fow hey ka ton. Awa enen kadi en suusay honɗun affrontugol sujetji men ɗin. En suusay fewtugol innugol honɗun. Kaari, si tawi woni kaari ko bonnoowo, en suusay innde ko bonnoowo. Kono honɗun? En suusay kadi ɗun jaɓugol yeddondirgol. Bee suusen ɗun ɗon. Hannde ka communauté men, si tawi woni tun goɗɗo haalirii nii, an a haalirii nii, hannde kadi an haalirɗo nii, on si oɗa no mari groupe un, an a waɗaama feere. Non. Sociétéji avancuɗi ɗin fow, ɓe jaɓay diversité. Ɓe jaɓay dialogude. Ɓe jaɓay jentagol oya kañun kadi. Hay si tawi woni haqqille mon hinaa goote. Awa en suusay ɗin piiji. Kono honɗun? Société men on, wallahi, fewndo ni, ko société nawnuɗo. Onon on accay non haqqe. Fii si jiwum yaltii ɗoo, hiɗen anndi en fop, mawɓe men ɓen, diina men kan, haɗaa jombugol jiwo si mo jaɓi. Si goɗɗo arii innii ɗon goɗɗum, goɗɗum, ɗum jaraa honno, ka tawata hara wona événement mondial. Mo kala no saakita, ko honɗun non? Hiɗen wallini, hiɗen faalaa laamu. Hiɗen faalaa innen wondema hetto ala leydi ndin. Hiɗen faalaa ɓiɓɓe ɓe wonɗen e jibino ka yaasi ɓen. Hiɗen maapi fii ɓen. Haala men kan no menasa. Culture men on no menasa. Woodeede men, c'est que identité men on tigi ka leydi men no woodi leƴƴi buy ɗi jaɓaa. Hiɓe inni ko en arɓe. Ɗin sujetji ɗon fof hino waali, a yi'ataa ɗin no débatté. Tawata ko sujetji ka yimɓe yennindiri maa yimɓe ɗuma ko ɗum saakitete. Musiɓɓe julɓe, haray faandoore an ko moƴƴingol. Oyo ko ɗum addi yo mi prépare o darsu ɗo, darsu ko honno anndirta yimɓe nawnuɓe e yimɓe selluɓe. Mi fuɗɗito hatten ɗon, toɓɓere aranere nden, ko tuma tawi communauté nawnuɗo haray mo hebbini honno placugol argumentji. Kala ko o heɓaali, o innata ko kanko waɗi. Toujours o ƴettay problème on honno, o ɗaɓɓa ka o yowoya. Ko kaari waɗi, en gera, ko ngaari wonno hirsaaka, e tan maama sorooɓe men ɓen, ko ɗum haɗi eɓen laamu. Sifa ɗin haalaaji. Goɗɗo ara wowla sifa ɗin haalaaji, tawata kadi yimɓe ɓen kellanay mo. Wallahi, communauté men on no nawni. Goɗɗo ara inna wondema ko ɓay en hirsaano saakaari fewndo maama sorooɓe men ɓen, haray hiɗen haanuno waɗde sadaka, ko ɓay on sadaka yaltinaaka, ko ɗum haɗi heɓen laamu. Sifa ɓen. Tawata vidéoji ɓen ndaarete on ɗum, des milliers. No holli ko nawnaare. En inni aranun ɗum ko tuma tawi on tigi no hebbini waɗo ngantooji, ƴettata responsabilité, ƴettata innata hino mari erreur, daroto ñawnda on erreur. Go'o. Ɗiɗi, ko tuma tawata on tigi hoolaaki hoori mum. Hara honɗum? Ko innete communauté nawnuɗo, ko communauté mo tawata hiɗaa ko mum kon. Hiɗaa identité mum on. Hiɗaa haala mum kan, hiɗaa naamu mum on. Kañum no mari tun complexe fii ka nder ɓernde mum. Suusataa yaltingol ko kañum woni kaari. Ka hiɗaa ɗum wo kañum ko yo suuɗu ko mum kon, yaltina goɗɗum goo fii yo ɓe weltoro. Ɗum ko nawnaare non. Tati, ko tuma tawata haala wiingii no ɗuuɗi ɓuri honɗum, ɓuri golle ɗen. Tawata wonɗo woo no waawi adressaade. Nayaɓun ɗum ko tuma tawi yimɓe ɓen ɓe waawataa, innen communauté nawnuɗo, ko communauté mo waawataa analyse. Si huunde yani ko inne won mawnu, ko émotion ɓe gollirta. Si ɗum ɗo a yalti ɓe sonka yeru ɗum, si deƴƴi, a ɓe tertike. Ɗum ko maande communauté nawnuɗo. Jowaɓun ɗum, ɓe jaɓataa janngude. Jeegaɓun ɗum, ɓe waawataa profitude si occasion heɓike. Jeego on kon ɗum, ka hiiɗaaɓe wo hiɓe taƴi. Ɓe ɓay tun sattendeeji on ɗum, ɓe taƴo. Haray musiɓɓe julɓe, ko mi yewtirani ɗum ɗo ko fii en eɓɓindir communauté avansuɗo e communauté nawnuɗo. Communautéji avansuɗi ɗin, ɗi hebbintaa waɗo nganto. Si ɗi heɓii kadi défaite, ɗi ronditoto responsabilité on, ɓe ndaara no responsabilité on iwira. Communauté avansuɗo on, himo hooli hoore makko, ko fii ko makko kon o doganta. Communauté avansuɗo on, o fanɗinay haala, o hebbina golle. Communauté avansuɗo on, haray himo waawi analyse kala ko yani, o hawjataa ƴetto décision, ko tuma ɓe gayni analyse de o, si ɓe yaltina konngol. Communauté avansuɗo on, ko communauté heɓuɗo jannde, heɓuɗo ganndal, heɓuɗo jannguɓe. Communauté avansuɗo on, ko waawɗo profitude si occasion heɓike. Communauté avansuɗo on, ko jaɓoowo hay si heɓi difficultéji, wakkiloo, dartoo fii no ɗin difficultéji iwira. Musiɓɓe julɓe, haray wallahi, so on yii hannde goɗɗo no ara diskita en ɗo, fii goɗɗo no jombi, maa fii goɗɗo no ɗumanni, wallahi no yurmani en. Mawɓe men ɓen, ɓe jokkuno diina, ɓe naadi diinaaji e ɗuma, jooni ko haqqille porto woɓɓe jogii, inna ko haqqille porto, hara non porto on, haccu porto alaa e ma. Ko ɗum waɗi hiɗen jogii problème, musiɓɓe julɓe. Goɗɗo aray jannga leyɗe porto ɗo, o haɓɓitoo ko naamu gaa on o wattoyta ton. Leydi bee leydi no mari naamu muuɗum. So on yii enen, chef de village on, bi maana mawɗo musidal ngal, no mari doole ɓuri justice ji men ɗin. Ko ɗum addi ɗum, parce que mawɗo musidal ngal kañum, ko naamuuji men ɗin o taccirta ñaawooje ɗen. Justice on non kañum ko hasii kon ko ñaawooje porto o woni e taccirde. Ko ɗum waɗi ka meɗen a yi'ay justice on no ñaawa ɗo ñaawoore lewru, lebbi 2, lebbi 3, lebbi 4. Mawɗo misiide nden ƴetta ñallal gootal o tacca nden ñaawoore. Hara a nantaali hannde kadi ɓutta dog. Ko ɗum addi ɗum ɗon, parce que ko haanunoo kon, hara ko ko haanunoo kon. Si en ariino en janngii ka yaasi, woni ka Aarabu ɓen, woni ko ɗoo, woni ko annal an fow. Hiɗen duwanoo ƴettude ko hatonjinɗen kon, ƴetten non naamu men on, jillindiren e sariyaaji yaadayɗi e men ɗin. innen wonndema sincen sariyaaji. Ko yowondiri e diina kan kon kadi hara hino mari binndi selluɗi, laaɓuɗi, tawnoren ka laamuuji meɗen, gollitiren. Haray musiɓɓe julɓe ko ɗon woni hattude, haray ko moƴƴingol mi faandi, ko mi faandi, ko message an on ɗo fof ko innugol en honno. Ta en partage ko woni woo. Ta en ɓantu fii ɓen, ɓee yimɓe faalaaɓe en liɓude. Ko en holluɓe wonndema communauté men on, hay si mo nawni, kono en jaɓataa o maaya. Hay si mo nawni, en jaɓataa on o maaya. Ko honɗun non woni ɗun ɗon? Ko si en tambitike fii meɗen, en tambitike ko jeyɗen kon, en tambitike ɗuma hara en yeƴƴitaaki. Ko mi faalaa non anndinde, ka yimɓe yoni 10, 20 woo, heɓete honno? Seluɓe. Jooni non, ta ɓen seluɓe ɗon, ta ɓen ɗette, joƴƴine e hoore jamaa on, ɓen ɗon représenta on non. Yimɓe ɓen fow. Ko ɗun waɗi miɗo tori kala marɗo ganndal, ganndal woo ganndal. Naatu Facebook saakitaa ngal, inne honno? Ɓiƴen, ɓiƴen ɓen ɗon. Parce que Facebook kañun kadi ɗoo si ɗuma moƴƴuɓe ɓen fow si inni naattaa ɗoo, Facebook wontoyay hannde kadi on. Wontoyay ɗuma hirde. Haray hilan tori jamaa on fow. Saakitugol ko nafata kon, partage ko nafata kon, kala ko nafata en saakiten. Kala ko nafata, partage. Kala ko nafata en, tata ɗuma nake. Ta en partage fe wurinta en ndaaru, sako on tigi heɓa yimɓe, sikka haray no hitti. Haray ko min Mouhammad Alpha, wonɗo Belgique, Liège, woni ko yewti ɗoo. Haray non, mi torike jamaa on yaafuyee, si mi barmini goɗɗo maa mi towni hito gon. Faandoore an ko moƴƴingol, sabu haray hino yurmi haa yo on tigi hi'u nokkeeli ɗin fow no avansude seeɗa seeɗa, tawata hara enen haa ɗoo ni ko piiji ɗi nafata en aduna e laahara, wonɗen e tiiɗinde. Haray lan hatta ɗoo. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.